Sing jagoi sabagi ready lagjare ko ai last number khudo tamjage singi leksha Sidi thabal zo ngan ngan ure thabal daga yenga yenga sa aji ko mya huzila se adurdi loi hanning de nasi nubi jagoi sathe pena sajkhige
Atramos dengan lagi ini pun siang aja.
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯣ ꯍꯦꯟꯁꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣ ꯍꯦꯟꯁꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯨꯄꯥꯛꯑꯝꯇꯪ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯤ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯁꯩꯁꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯖꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯦꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯃꯇꯦꯛ ꯍꯥꯞꯆꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯛꯅꯥꯏꯔꯕ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯕꯤꯟ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯈꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥꯃꯔꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯕꯤꯟ ꯁꯣꯏꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯐꯣꯟ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯒ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦꯆꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯧꯖꯒꯦ Kanana sabano nung siwi ng isakam se Jambam ningay suliroy Bababi ng gimay tong se Katabi niya hong akumaha Layla nang ihenaton labi ng gijin Shibal na kariwahay mo fong liban Layla nang ihenasing labi ng gijin Mista na karipaw kong putyan liban Bravo, kuyang ka na nasabano Kung sini nang isakang say Tiyang nangingay sulayroy At mabubi nang imay kong say Dari pao kong madyaliba ng imidiyeng at unan At ang hitazani ay hitamoy at liyari Nang hitaway ay iseng lewat amoy Hitazani ay hitamoy at liyari Nang hitaway ay iseng lewat amoy Lanawin kong langin ang di Chibang nagkariwahi mo fukli Laisa nagin ang iseng langin ang di Mistado nagkarituan Ding tibi nang ikwada Nagjabi nang ifijoni Ngawurabi nang imay kong duda Pagjabi nang iminoni Nitibi nang ikwada Nagjabi nang ifijoni Ngawurabi nang imay kong duda Pagjabi nang iminoni Wayang ka na ng Sabado Nung siwi ng isang tapse Tiyang nang ningay suliroy Mabubi ng imay kong se Dari pang kong madyaliba ng imiling at unan
ยิ่งสวีนังกูปีนาให้ดังมูดังนาเอาบุกดังดีปีนาไอ้บูตาสีนักนุ่งสีนาดีตาสดีไอ้ทำไว้ที่ยาดูนาดีทวายไอ้เสียงแล้วก็ทำมอยดีนาดีตาสดีไอ้ทำไว้ที่ยาดีนาดีทวายนี่ไอ้เสียงแล้วก็ทำมอยดี